Muhterem konaklarım, mene bugün 2023 yıl 8 Mart Halk Aralık Hayal Kızlar Bayramı mene şın jürekten kutluyorum. Assalamu alaikum, jene 20 Mart'ta 8 Mart'ta Hayal Kızlarımız ben, analarımız ben, kandasalarımız ben, körstüramızı jüre kuanıştığımız, bayramımız mübarek olsun, güldü aşılı jüre birgeysiz. Eş kaysan muğaymağaysız, kartaymağaysız deyip kalamız. Bugün özemizge derek bulan kalp kizmetinde, kalptın алғысына бөлеп жүрген командамыздың ағзасы Айбосан апамызды 8 март күні менен байрамында құттықтау үшін бір жолға атланбақшымыз. Қолдан келгенше өзіңіздің жақсы пікірлеріңізді қалдырып, бір-бір комментарий жазып кетуді ұмытпаңыздар. Видео давамында көре бересіз, онда біздер бастадық. Апа, жылына бір рет келетін 18 март қуанышты күніңізге шерік болып отқан екеніміз. Алымыз аман болғайсыз. Міне халық қызметінде сол хадалы жәрдем беріп, қолыңызды созып, адамдардың сол жетер-жетпесінің орнын толтырып отқан екенсіз. Мәртебеңіз биік болсын. Алымыз аман болғайсыз. Өмір жасаңыз ұзақ болсын. Алымыз аман болғайсыз. Міне Пазлыға екеуміз күйімізде бар. Yetimizge tüyüp koyulgan zatlarımızı akelip kuandırayık deyip atıp az bolsa da köp köresiz. Ne kabağa barganday jaqsı bir niyetiñizge jete bergesiz. Murat maqsatiñizge jete bergesiz. Aytqanız kelsin, sizlerdi de usup güllerge jetirsin Alla Taalam. Jiygan tergeñiziñ barlığı jaqsı güllerge, toylarga buyursun. Usunday kabağa baru sizlerge de nesip etsin Alla Taalam. So yetken kızmetleriñiz Alladan qaytsın. So kalp uşun, el uşun халқымызда қалаулы, елімізде елеулі бармақ бүгіп санағанда атларыңыз бар. Со сіздерді тәрбиелеп өсірген ата-анаңызға да мыңлады. Бас ием тәжім етіп, соларға рахмет айтамыз. Со сіздердің бір партиясын беріп, қаржыларға бару несіп етсін сіздерге де. Және бір паракустың өз-өзінімейді тоттай мазалы болып, со балансың ыратын көріп, келлесің, мерімін көріп жүре бергейсіз. Әумен құдайым, айтқаныңыз келсін. Бүгінгі 8 март байрамы менен халқымыздың хайырлы қыздарын үшін жүрегімнен құттықтаймын. Сіздердің әрбіріңізге ұзақ өмір, терең денсаулық тілеймін. Мені арман, мақсат етсеңіз Құдайым һәммесіне жетің. Жамандық көрмең. Дүнияның ең бір сұлу, ең бір әжайып инсандары болып жетілсін Құдайым һәммеңіз. Һәммеңізге, аналарымызға, сіңлілерімізге, апаларымызға бас ийіп тәжім етеме. Бүгінгі байрам менен шын жүрегімнен құттықтаймын. Һәммеңізді жақсы көремін. Міне достар, азғантай болса да сол күйіл кефет көтеру үшін сол халқымыздың біріне қызмет етіп жүрген һәм командамызда үлгілі есабында сол қызмет етіп халқымыздың жетер жетпесін орын толтырып жүрген Айбосан апамызды құттықтауға ерістік қаламыз. Һәммеңізді бүгінгі байрамыңызбен құттықтаймыз. Сау саламат болыңыз. Рахмет. Кеттік онда.